Baik, siapa yang belajar satu bab dari ilmu, ya, ya'malu bihi, dia amalkan, aw lam ya'mal bihi, atau nggak diamalkan. Kayak tadi, perempuan belajar ilmu haid, ya diamalin sama dia. Tapi orang laki belajar ilmu haid diamalin nggak? Lah kapan keluar darahnya? Berarti diamalin nggak? Enggak. Jadi jangan pakai, ah, gue belum waktunya tuh, bukan gua. Umur gue baru 20 udah belajar ilmu perkawinan. Ah, nggak usah. Ah, jangan belajar. Pokoknya ketika dia belajar diamalkan atau tidak diamalkan, maknanya diamalkan di sini jangan salah paham. Belajar ilmu sholat, di rumah dikagak sholat. Bukan itu. Kan tadi ilmunya dapat dari Habib. Belajar ilmu, diamalin nggak diamalin dapat pahala. Ya mendingan gue nggak amalin. Ini juga mau begitu. Ya. Belajar ilmu puasa. Inti puasa, ani nggak puasa, pahalanya sama. Mendingan nggak puasa. Iya nggak? Ya, puasa nahan lapar sama haus. Ya, inti yang puasa pahalanya sama. Nggak begitu, bukan itu maksudnya. Diamalkan nggak diamalkan, kita belajar di sini. Ya, ada ilmu yang kita pelajarin, tapi emang kita nggak bakal amalin. Ilmu haid, ilmu nipas. Emang laki-laki nipas? Tahu nipas? Keluarin anak. Habis keluar anak, keluar darah. Itu namanya darah nipas. Kalian pada nipas gak? Kagak. Bunting gak? Kagak. Ada ilmu bunting nanti tentang pelajarannya. Ah, gua nggak amalin, nah buat apa? Jangan belajarin, biar nggak diamalin. Tapi sewaktu-waktu berguna. Kenapa? Ntar kita punya istri, nggak bingung. Kalau awam-awam banget bingung lagi pas nikah bininya melendung, dibingung. Wah, jangan-jangan bini gua kembung nih. Ya. Sampai begitu nggak ngerti. Lah bikin bisa melendungnya nggak tahu. Ya. Tuh. Siapa belajar ilmu, diamalkan atau tidak diamalkan, karena ya, afdalum man yusul man an yusalliya alfa raka'atin tatawwuan, lebih afdol daripada orang yang sholat 1000 rakaat yang sunnah. Nah, ada temen inti nih lagi di masjid, lagi sembahyang sunnah 1000 rakaat. Kira-kira berapa jam tuh 1000 rakaat? Inti sembahyang tarawih aja 20 rakaat 1 jam. Paling cepat setengah jam dah. Berapa? 20. 1000 rakaat ini sembahyang dari pagi ketemu pagi kali. Itu lagi sembahyang dari kemarin, Bib, ada orang Bib di musola nu di masjid. Sembayangnya udah 2 hari di situ nggak berhenti-berhenti. Ente duduk di sini sejam. Belajar ilmu agama, yang ilmu agama ini belum tentu ente amalkan karena memang nggak berkaitan. Ya, tentang ilmu waris. Lah siapa yang mau kasih waris sama ente? Mak bapak nggak punya. Ya, belajar ilmu tentang haid dan sebagainya. Atau yang diamalkan. Sejam kita duduk di majelis ilmu masih lebih afdol ketimbang orang yang sholat di musola 1000 rakaat. Ini Nabi yang ngasih tahu.